Chuna anui Hera gu sam king ra hangge, Ephesime hangge sam kelak kaibe perok 6 gu pedum 13 ge bambe samdum anui pie ra. Chidaze Hera gu hereipau leine tei ’nsang ne lau, dezai naimikpui siabe mai ge ningnui sapgim chi le ra, zai ’nggi kam lu ze sappat le ra hangge zeu, cheu lei. Chidaze Hera gu hereipau leine tei ’nsang ne lau, dezai tingnaimikpui siabe mai ge ningnui sapgim chi le ra, zai ’nggi kam lu ze sappat le ra hangge zeu, ze kacheu lei. Hera gu sam kiaibe peireige Hera ne peize hingnam gai lau. Amen. Naimikpui siabe mai, cheu lei. Naimikpui siabe mai wang dezai, sapgim chi le ra, zai chigene duipat lu ze, ’nggi kam lu ze sappat le ra hangge, Hera gu hereipau tei ’nsang ne lau, cheu lei. Hera gu hereipau ’ndai kau lau. Hera gu hereipau anui pie ke lei. Hera gu hereipau anui kiakeu dezaine, samsang gu kiaka kak le lau, cheu lei. Kapelingbe gachup kai le lau, cheu lei. Desiebe gu gospel pichup kai le lau, cheu lei. Keneibe gu hingge tei le lau, cheu lei. Tewka'nringbe peichup kai le lau, cheu lei. Herui ka'nchibe gu hiazut kie tei le lau, cheu lei. Aize Hera gu sam, Hera gu hereipau, aize anui hangge keteibe kau lei. Hera gu hereipau ramme aipau ramme tei ’nsang lu ze, Hera gu hereipau kai ’nsang siak lu ze, ningnui â beting siabe mai ge sapgim chi le ra hangge, kedaku zu lau, Hera gu hereipau kai ’nsang siak le lau, cheu lei. Sipaime herei ra tat dezai, ’ndaigum tat lau. Sipaime herei ra tat dezaine, penui pum ge pung tat lak se du, Hera gu hereipau ramme, penui gu hereipau ramme kai ze bam lei. Peichup tuâ nia, kai tat lakbe peichup lei, sipaime gu peichup kaibe ze. Peichup, penui pei ge, gimik si kabang dezaine dang tu le ra, kap gu la ra bang zene, hegei peichup kai lu ze bam lei. Penui ga ge du, zai penui chai ge du, penui sing ge du, penui gu gimik si kap gu la rabe hinggei pung lu ze bam lei. Sipaime, penui dage herei tew ra hang tat ra hangge, ketew kesak ready lu ze, gimik si ramme pung lu ze, gimik yibe ramme penui gu saibe ne pei beibe pung lu ze, herei tew ra tat de lei. Chige herei la de lei be daga, penui sipaime ramme chukam lu keda lu ze, hereipau kai ’nsang siak, penui pichup, penui dage, ’ndaikau hedui pung ra la mei, tew ze sak rabe la mei, gimik si pung rabe la mei, penui pichup, penui gachup pelane kai ’nsang siak lu ze, kabang mei se du, gimik si dang rabe, hereipau kai lu ze, sipaime herei ra tat de lei. Apuiname gau nemai â, kedei peirei, naimikpui siabe mai wang di de lei, cheu lei. Naimikpui siabe mai, Khrista wangkeu dai ra zaine, I tingmuî kage du sa lei. Khrista wangkeu dai ra zaine, ’nchai kaibe ramme, heguangpeu dage pe gu keneme ramme ne neibe lua. Hei, heguang gau, kedei peirei na lambe mai, nang wangkeu dai ra zaine, ’ndaigum ze anui chî le ra lau, kacheube luage, chi, Khrista wangkeu dai ra zaine, chi, kedei peireige kahereube ramme, mi kingbe ramme, mi duanggabe ramme, wangchang gu lei, cheu lei. Herei rasam ramme, seu'ngkeibibi gu, kacheu lei. Herakum rasam ramme, seu'ngkeibibi gu, herakum ramme wangchang ze bam gu, ketei ka'nchibe ramme wang gu, herari ramme, mi kingbe ramme wang gu, ningnui ze tewsa rabe ramme wang gu, a ziegene ningnui ze kebang ki ge kai gu, kahereube ramme pechu ra hangge, kahereube ramme wangchang ra bang ge, Khrista wangkeu ra hangge, ’nchat kaibe ramme, salia de lei. Namai anui dage wangchang di de lei, puiname gau. Kedei peirei kahereube mi duanggabe ramme wangchang ra hangge, chi anui hiage bam di de lei, zai chuna anui ruage wangchang di de lei. Chipau naimikpui wangchang dezaine, cheu lei. ’Mbeuchibang gene, pe su ne tumpat ze, ’mbeuchibang ge, pe kei ramme ge pe su ne tumpat dezaine, kepuak sing na di de lei. Aigum ze wangchang dezaine, pa na de lei, nangnui ki hiage la de lei be chi de lau, cheu lei. Khrista wangkeu dai ra hangge ’nchat kaibe ramme, mi kingbe, mi duanggabe ramme, wang na bibi, wang na bibi di le, herei rasam ramme, herakum rasam ramme, mi kingbe, mi duanggabe rasam ramme, wang anui mâdau de seu makbe, namai ge du, corona, corona, mâdau de anui seu makbe rasam wangchang ze, heraki nu tat ta di, bam de lei, herua du wangchi ta di, bam de lei, puiname gau. Mi duanggabe gene, mi duanggabe, aiso du, mi duanggabe wang gu rei se lei, puiname gau, aiso du wang gu rei se lei, zai, Hera gu sam nangnui ’ngking nai se du, ’ngking ra hangge, ngau dai ra mak se lei. Hera gu sam ramme, ’nzei herei se du, peusi dai ra mak se lei. Chuna, pau ziegene, pehî bambe lua, beting bambe luage, Hera gu hereipau, tei ’nsang le lau, naimikpui siabe mai ge sapchi le ra hangge, cheu lei. Naimikpui siabe mai, sapchi le ra, naimikpui siabe mai ge, ’nggipat ze, duipat ze, kangambe ngau le ra, naimikpui siabe ge, duipat le ra hangge, Hera gu hereipau tei ’nsang du lau, cheu lei. Hera gu hereipau tei ’nsang ra hangge, Hera gu sam ne anui je ketei de lei. Hera gu reipua tei ’nsang lu zene, nai mipui siabe mai ge dui ra. Kahereube mi duang gabe ramme ge, mi kingbe ramme, Hera gu sam gene rang ai ’ndibe ramme, wangchang rabe ge, sapchi le ra hangge, Hera gu hereipua tei ’nsang lu ze bam kua ra che lei. Sau mak ze kellum bam lau che lei, kellum kie ra che lei. Hera gu rui ne ngua di ze na, chi kahereube ramme wangchang zene du, duipat ku che lei, kane Hera gu rui ne ngua mak ma, duipat chi ra che lei. Hera gu rui ne ngua mak ma, chi, pe gu rei ze dui lak ze, pa kahereube, wangchang ze, nalangbe ge, Hera gu samramme ge, Hera lumpum piak chang ra de che lei, puiname gau. Nemai, anui hangge pehîbe, pedau yibe bam lua, anui keda ra che lei, pau ziegene, Ephesi perau 5 pedum 16, 17 nang dai ze, pehî tei chi lau, peting sia di daseu, chu lei. Pehî tei chi lau, peting sia di daseu. Chidaze, mie ze bam se lau, kane, heguangpeu ning tak ’ndaikau meibe chi lu bam lau, chu lei. Pehî tei chi lau, peting sia di daseu. Chidaze, ningnui mie ze nui de ze tew ze bam ta lau, kane, heguangpeu ning ’ndaikau mei. Khrista ning ’ndaikau meibe chi lu ze bam lau, chu lei. Khrista ne luneibe ze ’ndaikau mei, ningnui chi lu ze bam lau, chu lei. Beting sia di de mei. Neu kang ke lei. Anui kane, beting yi bibi mei, nune, beting sia bibi lau, puiname gau, ning ai kang ke lei. Beting yi bibi mei sia bibi lau. Mi ne ga, beting sia bibi de lei, chu ra zang ne, beting a yi bibi de lei, ze acheu ra num tew me lei. Beting a sia bibi, sia bibi bam di de lei, puiname gau, anui seu kam de lei, beting siabe rasam ze, beting sia bibi, seu mak pe rasam ramme seu kam da, ngau mak pe ramme ngau kam de lei, aisau du sia gu rei de lei, puiname gau, peting kum pat bi sia bi, peting kum pat bi sia bi gu de lei, henai kum ze keda rabe kum de lei, nakum nakum mak zene nang, heli nei zene heli chi la gu de lei, pedeu ze tew ze bam ramme, pedeu ze tew bam gu de lei, kime ki, i bibi ra hangge peu ze bam gu de lei, peu du lau de lei, puiname gau. Mathai perau 24 pedum 37 gene, Noabe ting ge gum ze, ziemmena na wangkeube ting du chigum gu lei. Noabe ting rasam du anui tingmuî ge sa de, Noabe ting ge du, Hera ne kedei peirei, samramai ra hangge, kedei peirei, heba de sang dibe ziegene, kedei peirei tew'nchi ne ra, kedei peirei ge samramai ra hangge, Noabe ze rang ai se lei. Noabe rang ai se lei. Kedei peirei, hedui nai wang ra bangge, Noabe dage, Hera ne rang ai de lei, chau lau, dui nei tew de lau, nei ki tew de lau, rang ai se lei, nei ki tew de lau. Hera gu lumpum wangchang rabe ziegene, ringpat le ra hangge, Noabe, nei ki tew du lau, rang ai se lei, puiname gau. Nei ki tew ra rang ai de ze, Noabe ne, nei ki tew de se lei. Nei ki tew de se lei, Noabe ne, nei ki tew, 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 tew kam mai di se lei, tew ze rang ze. Nei ki tew du se lei, tew du lau se lei, ring le ra hangge, dui nei ki tew du lau se lei, dui nai wang gu de lei, nai wang gu de lei, rang ze bam lei, seu ze bam de lei. Hai, bena ne seu ze bam lei, puiname gau. Noabe ting ge Noabe ne, dui nei ki tew ra hangge rang aibe sam ze, hai, bena ne seu bam se lei, seu bam se lei. Kane, Noabe ting ge, mi ne de, nei ki tew ngam mak se lei, kane, kemiebe pau de lei, kemiebe pau de lei, Noabe ze, hai, bena ne kemiebe pau hangge, rang ai kam ta se lei. Kemiebe pau hangge, ’ntamai kam, kemiebe pau hangge, remai kam ta se lei. Pehei sak lui, periting lui, Noabe ne nei ki tew wang de se lei, rang bam se lei. Nei ki tew du lau se lei, nui ring le ra hangge keda lau se lei, keda lau se lei, rang bam se lei. Kane, tew ze sak ze, ku ze mei ze, kalube ramme ne, pui ting bam se lei, pau ting du. Tew ze sakbe gene, penui deu ze tew ze bam kam di, ku ze meibe gene, penui deu ze tew ze bam kam di ze, Noabe ne, kedei peirei, hedui nai wang gu se lei. Nei ki tew du lau, ringpat le ra hangge, kacheube sam za, mi ne du lu mak ta se lei, mi ne du lu mak se lei. Ziemmena chang ne chang, lang ne langme dage, Noabe ne, Hera gu samram rabe rasam ze, sai de lei, de lei, sai de lei kane, mi ne ze, lu mak ta lei, na langbe mai ga, Hera gu samrambe wangchang ze, dui nai wang ra chang da de ga, chang da de ga, mina hang ze sat lu ne, ringpat de se lei. Ziemmena chang senangme ne, nei ki tew rabe rasam tew lu da, kane, Noabe ting ge, mina hang ze sat lu ne ringpat se la, puiname gau. Chigum gu se lei, chigum gu se lei. Hera ne Khrista wangkeu dai ra ze, ndu chigum gu se lei, chigum gu se lei. Seu bam de lei, kedeipeirei peting â siabibi la de lei, Khrista wangkeu zi gu de lei, pe rasam ze anui seu bam de lei, seu bam de lei, ’nzimai du seu de, ’ndamai du seu de, puiname gau. Misongga kemeume ramme ne du rang ze bam de lei. Peting na di tak ramme, peting na dibe rasam ramme teilia ze, tei ’nda ze sa ze bam de lei, kane, a puiname gau. Noabe ting e gum ze, namai rehei ge du, ’nting mak chai na, chi, tew ze sakbe ramme gene, kahelube ramme gene, kû ze meibe ramme gene, nalangbe mai ge, ring le ra hangge, pe gu neikuak tew mak ziegene, hedui gene, kahak chak kam di de lei, chigum gu se lei puiname gau. Chigum gu se lei ’nting mak chai na, pau ziegene, ’nting ze bam ra, tingnai mipui siabe wangchang rabe ge, ’nggi chî le ra, sapgim chî le ra hangge, Hera gu reipua, tei ’nsang ze bam lau, cheu lei, Mathai purang 24 gu pedum 24, 44 gene rang dai ze, chidaze ningnui du, kedakua sing ra lei, ’nnum makbe hige, ziemmena na wangkeu gu daseu, cheu lei, anui ’nnum makbe hige, wangkeu gu che lei, wangkeu gu che lei, anui ’nnum makbe hige, ’nchumai ge du, mi hangsam hang â, beting chang ai de leu gu mei, namai ge du, mi hangsam â, beting chang ai leu mei. Anui a chi mak lei. Anui dage, Hera na wangkeu rabe tingnai mipui, tarik sa, mi de chime che lei. Pa du chime lei. Zai, tinggîm angelme du chime lei, kane, pepeu runne chi lei, che lei, anui gu tarik, ’ndaibe mai me anui chi se mei. Puiname gau, kedeipeirei, ring bam gu lei ra, nang gu tarik nang chi mei. Nune, Khrista wangkeu dai ra hangge du, nang tarik chi mei. ’Ndai mai ne keda ra mei ning ai kang ke lei pau ziegene, chidaze ningnui du kedakua bam lau, Noabe rei ting ge. Keda makbe ziegene, kakchak kai kam ze bam di gum ze, a puiname gau, pau ziegene, chidaze ningnui du kedakua sing ra lei, ’nnum makbe hige, ziemmena na wangkeu gu de lei, che lei. Puiname gau, beting siabe, beting siabe chuna anui sa bam lei, beting siabe ge ’ndaigum sapchi le ra lau, Hera gu reipua, tei ’nsang ze bam ra hangge, Hera gu sam ne rang ai de lei, Hera gu hereipua, samsang kia kak kai ra, kapelingbe gachup kai ra hangge, desibe gu gospel pichup kai ra hangge, keneibe gu hinggei tei ra hangge, tewkaningbe peichup kai ra hangge, herui gu hiadup kie tei ra hangge, Hera gu sam ne rang ai de lei. Hera gu sam ne rang ai de lei. ’Ndaigum ze namai, kedeipeirei beting siabe ting, chuna anui chi ra hangge, corona. Corona rarit ziegene, kahereube wangchangbe ge, ’ndaigum ze anui kakeda lau. Corona rarit deitau mak ra hangge, corona rarit ze anui ’nggi ra hangge, ’ndaigum tak tew ze anui kakeda lau. Hename ram du chikam lei, napau ramme ne du. Corona gene ringpat le ra hangge, hename ram ne du chikam lei. Corona gene ringpat le ra hangge, haibena ne chikam lei puiname gau. Corona gene namai ringpat le ra, corona deitau mak ra, corona rarit gene anui ’nggi tat ze, tat chi le ra hangge, anui ’ndaikau tew lau. Pie kang ke lei, hechai ki tatpe ra, miramme ro wang ra zene, mi mui chup kai lu ze, mi zu chup kai lu ze bam lei. Tewme tew mak lau. Ya pung su du kena na pung ku ni. Corona deitau mak ra hangge, miramme ro wang ra zene, mi zu chup kai lu ze, bam lei puiname gau, pie ne lau. Kena na pung ku lei ya, mang du. A zu chup kena na pung lei ya. Zimna kibi zene kena sua lu kai rang ne. Pie ne lau. Kau tewbi ne lau. Corona ze hingbe ziegene anui, mi zu chup kai lu ze, cheu ze bam lei ni. Kau tewbi ne lau, miramme chui mua tau dezai na, anui dage corona lai gu da, anui ze chipau rarit ne pung chai gu da, kacheube ziegene, anui ’nting ze bam le, puiname ga. Nangnui lei ze chai ki tat zai ne, corona chup kai lu lei. Nui du kai me kai ma lau. Kedeipeirei, beting sia dibe ziegene, aigum ze anui bam de lei, corona ze ’nggi ra bam ziegene, mi mui chup kai lu ze, mi ne chup kai lu ze, anui tatpat de lei, miramme kakge bam deu ze, anui bam de lei, miramme hia wang na, wang na hing ze, mi lui chi makbe peu tai gene anui bam deu ze bam de lei, miramme ngei kak ruage, tangdui tâne anui ’mbia ze bam de lei, zai miramme dagene mâ lu lu mei, zaine hui ’nchi ze bam lei. Zai, miramme dagene rangkâng tei lu mei, zaine sanitizer ne ’nnuk ze, rangkâng du tew ’nchi ze bam lei. Mi ba ge du kenei zat, kenei zat, office time ram du pei lau, office time ramme dage ’ngkau bam lau. Penui dage sanitizer bam lei, penui ba tew ’nchi ra hangge. Sanitizer tei lu ze, na kai gene kenei zat, penui ba sui zat, na kai kenei zat, sui zat. Office ramme, office kegeu gu du, hedui kai ze, sabun kai ze, mi ba nchi gabe ramme, kai bam lei, ngkau hangge kai lau chi ze, ngkau hangge keda ku lau. Corona deitau mak ra hangge, keda ku de se lei puiname gau. Corona deitau mak ra hangge, keda ku ze, aigum ze penui tei ze bam lei. Pau ziegene, beting sia di daze, ningnui du nting lau, Hera gu reipuâ tei nsang lu de bam lau. Teu lei. Beting sia di daze, namai a, anui a. Nziman ka rume, zon rume ze. Kane, corona du hing ta lei, sipaime du hing ziegene ai mask tu pung pung lei, teu lei. Corona du hing ta di ze, sipaime du hing ziegene, sipaime du hing ziegene. Mask pung pung se lei. Namai du chigum lei, puiname gau. Hera gu samibe, pau beine wangbe ziegene, Hera ki tat kai mei. Hera ze hing ta di ze, kane, Hera sampaupeu ze, hingbe ziegene, Hera ki taime du bang gu lei. Sang mei. Hera sampaupeu wang beibe ziegene, Hera ki tat kai ra kau de lei. Hera ki tat kai ra de lei, du anui dage bam lau lei. Acheu mei. Corona ze hingbe ziegene mak se, sipaime ze hingbe ziegene, anui a mask pung de lei. Hangkatpeu ne chau rume ne, acheu sa lei, ana ram gene gap de lei. Aigum de lei puiname gau, namai ge du, Khrista ze, hedau ra teleu ku ra bam gene mak se kagene, hesangpeu wang ai beibe ziegene, Hera ki tat kau de pui bam gu lei, kane acheu me lei, puiname gau, beting sia di daze, nting lau se lei, beting sia di daze, ndaigum ze naimik pui siabe mai ge, sapgim chi le ra mei, Hera gu reipuâ tei nsang lu ze, chi, pau ze nggi lu ze, duipat ze sap chi le ra hangge, Hera gu reipuâ tei nsang lu ze bam lau. Ze kacheu de lei. A puiname gau, namai a, anui peu kilam, anui kilame, anui ki ki sangge, anui tatpe heli gum lei. Ning ai kang ke lei. Anui kangme ramme, anui kiname ramme, zai mi mi ge, hela lage bam ramme, wang ze tatpe tak heli i ning dau lei. Ning ai kang ke lei, Chennai ge bam ramme, Bangalore ge bam ramme, Delhi ge bam ramme, hela lage bam ramme, kedei peirei beting sia dibe ziegene, penui kilam ge, penui kilame, zuwang de lei, penui kilam zuwangbe luage, ndaigum ze wang lau, nting tei ze bam lei, penui wang rabe luage du, penui suage, pe suitewme ramme, pe zat ke pe suitewme ramme ne, pe pui pe peume ramme ne, chau lau, nangnui tat dezaine, miramme chui nchua se lau, miramme kagene bam deu lau. Miramme kagene bam deu lau, miramme chui nchua se lau, nting tei ze wang lau, nting tei ze wang lau chu lei, nting tei ze wang lu ma. Penui dage test tew dege ga ta se lei. Ngang a nchi de lei, bi ta se lei. Kane, nting tei ze bam makme ramme, pedeu zie tew ze, miramme chui nchua dau lume ramme, miramme gu, rai mama rai ramme tew ai ndime ramme, pe dage, corona test tew dege, positive pa la leu se lei. Dadega, pa pe kilam wangchang rabe ze, wangchang chilak tewbe, pechu a, bang ai mi se lei. Corona pung mei pung mak mei chi makbe ziegene pechu quarantine ramme ge bang ai ze bam se lei. Quarantine ramme ge bang ai ze, chigene pechu ndeu ndak ze, pa ndaigum la mei, pe dage heraresiabe la mei ga mei, chigene pie se lei. Heraresiabe pung makme ramme du a, pe kilame tara lang ai bi ze, pe sui ze pe gu, pe pe pung lu ze, pe kilame wang di de se lei, puiname gau, kane, corona pungme kau ramme, pechu a, doctorme ne ngua lu ze, doctorme lei pechu mpau dau lak ze, pechu chu penui pau ramme, penui pichup ramme, kai kam corona pau gai lu ze pechu, reheu ki tat tat ti de lei, reheu ki tat tat ti de lei, reheu ki tat ti de ga. Pa i pat mak tane ni du, pe sikiname ne pechu ngkia chi lak ze bam lei, puiname gau, chi reheu ki gene, i pat dai lei mak sena, chigene, bam bam ze, perau lungme, ta kai di, pechu bai rabe mai du, pe kibaume ramme, pe chai ge, hedau hai ra du, hedau chi lak, pechu baibe du, ngau chi, ngau chi lak ta se lei, puiname gau, hedau chi lak ta se lei, kau tewbi ne lau, pe dage, ziemmena dage, ngua herau chi lakbe, rarit bam dibe ziegene, pa ziemmename dagene, rimna di se lei, kane, pe dage ’nting tei ze, pe mui pe zu chup kai lume ramme, pe puâ kai lume ramme, miramme dagene bam deu lume, social distance tei lume ramme, pe dage, chipau ra rit ze deitau mak ziegene, pechu quarantine gene, test tew ai dege, pa ’nchi lei, pe dage kesiabe ga lei, be dadege, pe kilame pesui ze wang se lei, pe kilame pesui ze wang dadege, kedei peirai gum ze mi duang gabe, mi kingbe, tangka lu wangbe ziegene, pe pui ne, pe peu ne, pechu, pe kibaume ne, pe sikiname ne, penui sui ze, ’nrui du gie de se lei, zai tepam du gie de se lei, hangsama ge bang di du lang tew de se lei. Chigum gu se lei puiname gau. Chigum gu se lei puiname gau. Namai, anui tat rabe za, anui gu kaheguibe za. Chi Khrista ze hedau ra hangge tat ra changbe ziegene, anui du aipau ’mpui ge tat kam rabe ziegene, namai anui tat bambe ze, nalangbe mai ge quarantine ge sap kam gu se lei anui du. Quarantine ge sap mai zena, nang ka'nchibe ’nchi mak mei, nang karunne, nang tacheu rasam, heguangpeu suage, sap lu ze, sau de lei puiname gau, I aigum tew lu de lei, aigum tew lu de lei, aigum tew lu de lei, nang karunne, nang tacheu rasam, quarantine gene sap se lei, chige, sa lu ze, dui lube peu, ngam lube peu a, pa ka'nchibe peu za. Pa, pe kilam, pe peu dage, bam ra hangge, betun dai mak ze bam ra hangge, wang gu se lei kane chi, quarantine ge sap mai ge, pa, sap chi lak di ze na, pa tacheu rasam, ’ngga di ze na. Hera lumpumbe dage wangchang gu se lei, pe kibaume dagene pa rimna du se lei, pe kibaume dagene pa rimna du se lei, puiname gau. Pau ziegene namai anui tatbe za, Bangalore gene, Chennai gene, Delhi gene, wangbe li gum lei puiname gau. Namai a, anui peu kilamme, Chennai gene anui wang de lei, puiname gau. Chigum lei puiname gau, namai anui wangbe ze. ’Nting tei ze, Hera gu reipua tei ’nsang lu ze, anui peu ze dau ra hangge, wang ra se lei puiname gau. Pau ziegene, betun chang ze, le lube kau za tew ’nring ai bu lei. Mathai perong kai medai pedum 13 nang ze. Ai kahereube ramme, mi duang gabe ramme wangchangbe ge. Betun chang ze le lube kau a. Betun chang ze le lube kau za. Tew ’nring ai bu lei, tew lei. Ke lei, anui lang dai kiene, lang dai kiene anui hereu le chu di lau. Ning ai kang ke lei. Kecheîne hereu le ra. Kedei peirei, hemei pum sie, ta ramme sau lu ze, kecheîne le su du, Hera hang ziegene hereu herang anui pi chap tak kai mei, ning ai kang ke lei. Kane anui a, mai kat ze reu chi lak lei. Kane Hera gu sam pie dege, betun mak ze, tew lei. Hera gu sam ne rang ze, betun chang ze le lube kau a, tew ’nring ai bu lei. Betun chang ze le lube kau za tew ’nring ai bu se lei. Kane, anui a, tingnai mipui kat ze, minute kat ze hereu chi lak, Hera ze kelum ra hangge, Hera gu sam mi bengking ra hangge, pehî keduine du anui a nga chak pe lak ze bam lei. A puiname gau, tinggîm suigut ze, anui dage lutau lu lai ze na, anui peu kilam wang rabe suigut, anui puipeu dage ngua de si ze bam ra, anui puipeu ki ge, anui sui ’nta ze bam de ra hangge, anui dage, chipau lungtak ze chi lu lai ze na, namai, Hera gu reipau leine tei ’nsang lu ze, wang gu de se lei. Hera gu reipau, tei ’nsang lu ze wang gu se lei. Kane, anui peu ki ge, wang ra hangge ning chi ta di, anui deuziek tew ze bam ziegene, pe kangme ruage, corona pung mei pung mak mei chi mak ze, pe kangme chui, ’nchu ruage, pe kangme gu mâ ketak dau peibe ramme tew ruage, bam de se lei. Zai pe kangme kesiame ramme ze du, ngua ra ze bam de se lei. Pau ziegene, pe dage, ’nna kai merabe du, ’nna kai ni se lei. Pau ziegene, kesiame za ngua ra se lau. Corona rarit pung kau ramme za ngua ra se lau. Kacheu se lei. Corona rarit pung ge bang ai ’ndi, bam ramme, ziemmena ram du lei, wang na ra pei mak la sung. Wang se lau, wang se lau ze, policeme ram ne lei, leusi dai ze, apau ning ga gu se lau. Entry tew ra hangge lun me lei, gu ra lun me lei. Aigum bam mei. ’Nting tei bam ra de lei. Ephesi perau mengeu, pedum sena gene nang lei, chidaze penui ze ngua ra se lau. Te lei, anui ze tew kau ra kau ramme, anui ze chua ze dui rabe kau ramme zena, chigene ngua ra se lau. Te lei. Herui lam ge chi, Hera ri kesebe pung di kau ram za, nang ngua ra se lau, kane, suna, corona rarit ziegene, mask kai lu ze bam gum bam ra, mi ba ’nchik chi ze, ’nchi ze pi leine ge, mi ze tew ’nchi ze bam ra se lei, zai, social distance tew ze, meter 1 da, nang nai kak ge bam ra se lei. Pau ziegene, chigume kau ramme za, ngua ra se lau, Hera gu sam lu rang ai lei, anui ze tew kau ra kau, anui ze dui rabe kau ramme dagene, anui ’mbia de ra hangge, Hera gu sam ra ai lei. Kele puiname gau, namai anui ’ndaime tat lau. Chennai gene wangme ramme. Du anui sa chu dai ke lei. Chennai gene, Delhi gene, Bangalore gene, hela la ge bam lu wang ku ramme. Penui ki ge wang rabe ziegene, penui bam ge kareube ramme, kechaibe ramme, tu tem tem, kareube rasam ramme, misongga bam dibe ziegene, penui bam ramme ge bam ai lak chi ze, penui kilame zuwang ra hangge, penui tebei tew wang de lei, penui tebei tew wang de lei, chi, penui ki ge bam de rabe suigut zene, penui a penui sui de sang ze, chau lau, hekuapeume ramme. Chau lau, nui wang dezaine, nui zu chup kai mi lau, miramme chui nchua se lau, miramme chui nchua ra hangge, miramme chui chu rua ra hangge, bam deu ze, mbia rua ze, nting tei ze, wang de se lei. Nting tei ze wangme ramme, penui dage test tew ai de ga lei. Dega, hepui nai pepeu tai ge bam rabe suigut ziegene pa, nting tei ze, hereu ze bam de se lei, puiname gau. Namai, anui peu, betun makbe peu dage, betun makbe ki ge tat ra hangge, anui a wangbe ziegene, nting tei ze wang ra se lei. Chipau suigut, mipui mipeu tai ge, bam rabe suigut ziegene, pa pe sui nta ze, mak ta leine, nting ze, miramme ne peibeibe ram du tew ma, miramme chui du nchu ma, miramme kagene bam deu ze nting tei wang ma, mipui peu tai ge bam temi chai, bam de lei kane, chi nting makme ramme, namai ge du reheu ki ge, misongga me lamui rei, zai nting mak kantewme ramme, chai du chai pat ze bam de lei. Chigum gu se lei puiname gau, Hera dage anui betun mak ze bam de rabe suigut, nang chi lu ze na, betun dai mak ze bam rabe suigut chi lu ze na, nang du nting tei ze bam gu se lei. Nting tei bam gu se lei. Anui dage sesam ge, maibe, maibe, anui dage ngau ra heguibe ze na, samsam ge, mipui mpeume ne, mi du mi tew, tewme rabe, mi tew samsam ge tew lei. I zausa bam lei, samsam ge. I zausa bam lei, a peu ne. Chau lau, nang a zausa ta lau. I nang hangge, gari luai gu lei. Nang ne zausa ta na i gari kachibe luai gu lei. Acheu ra ndaigum gu lau, i. Hezau sak ta rang i ning gu mei. Hai, a peu ne zau, gari luai gu lei la ya, hezau sak ra bibi gu lei, cheu gu mei. Chau ning kang ke lei. Kane, i, a peu ne chu, chau lau, zau sak ta, zau sak ta lau, a na gau, a kuâ pe bei ze na, i nang hangge gari, karchibe, nang ne lu nei neibe, zat i luai bu lei, bei na i a peu kuâ ning ai lu ze. A peu, chipau gari luai lau, gari lu rabe sui gu ne i zau sak ta du le, zau sak ra, sak ta la, sak ta la. Chi gari lu rabe sui gu bam ziegene, gari ngau rabe sui gu ziegene, a kamram ne chu, hezau sak ra mei, drugs tew ra mei, ngkau tew ra mei, ta kesiabe ramme tew ra, hangge, hi ra bei su, Bai, ya tew ta da. Ai tew le na peu gari luai mak tau da. Anui cheu kam gu lei. Hena ramme, tau, rangria ramme gari tei nei ramme, acheu mei. Chau, ngkeu ntim ta lau, ngkeu ntim ta na, bike luai gu lei, Pulsar luai gu lei, Bullet luai gu lei ra. Ram ramme ngkeu kantim ramme, ngkeu ntim ta du mei. A peu ne bike luai bei na ngkeu ntim ta du lei, che sing la nui heu. Aigum lei puiname gau, chi, tinggîm, Khrista ze, Khrista dage bam bam de rabe sui gut ze, chi lu ze na, namai ai, kedei peirei kareube leine lie ze, kareube ramme, tangka ze, Hera gu reipau pung tai lak lei su du, Hera gu reipau pung lu ze, Hera gu reipau kai nchang lu ze, chi kareu mai ge, sakgim chi ze, duite, bam gu te le, duite, ze, duipat lube peu, sappat lube peu a, Hera benai beting beta bam de ra kau te le. Pau ziegene, Hera gu reipau tei nsang lu ze bam lau. Hera gu reipau tei nsang lu ze bam lau. Kacheu le puiname gau. Pau ziegene, keliabe lei chi peruak chum pedum kereu ne rang ze, lesi rabe sam, I pei gaibe nang ne, tei mi beibe ziegene, kedeirei lui kakedakbe wangbe hige, I ne ningchu tei nggim gu lei. Le, lesi ra I pei gaibe sam ze nang ne tei mi beibe ziegene, kedeirei lui ge kakedakbe ramme wangbe hige I ne ningchu tei nggim gu lei. Kedei peirei ge kakedakbe ramme wang se lei. Kedei peirei mi kingbe ramme, mi duanggabe ramme, anui je kedak ra wang se lei. Kechak ru ka'nchi gum ze ru nchi rabe ting wang gu se lei puiname gau. Kechak du, ru makbe kechak a, pemi hung mak se lei. Kane kechak pemi hungbe chang ra hangge, ru ra se lei. Pau ziegene anui pemi hungbe chang ra hangge, anui je ru ra, anui je kakedakbe hi ramme, wangbe ge, lechi lau se lei. Lechi lu kau a, pemi hungbe kau, Hera mi ngau ge chang gu se lei puiname gau. Pau ziegene, namai anui ne, keda rabe za, hereu le rabe ze, keda ra se lei. Sipaime hereu mak ge tolop ra tew ra hangge sipai tew ku la mei. Sipai chang di ze na, pa tolop du tew gu lei. Hetuayi du ngau lei, perei ngam zena, pau ziegene, pa hetuayi ngau ra, pa keduibe ngau ra ziegene, pe gu hereipau tei ’nchang lu ze sipai ma, herei tew tat se lei. Chigum zene mai anui, Khrista gu sipai chang ze bam ma, anui rei dui ra ziegene, Hera gu hereipau tei ’nchang chak lu ze, namai corona ra ri ze hing ze, corona gu hereipau kai lu ze bam gum ze, namai anui du aipau ringbe ting tahangbe ge, kakedak ramme misongga, kahereube le ra chang zai du, misongga hereu le ze bam ra se lei. Pau ziegene, anui kaheguibe, ’ndai ge mei, anui ning kang ke lei. Namai anui kaheguibe za, Khrista dage bam bam de ra, anui saikeube mai zaine, Khrista dage bam bam de rabe ze, anui ne kaheguibe dilangbe lei. Pau ziegene, kahereube du lie hing mak ze bam lei. Kane puiname gau, Hera gu rui ne ngua mak sa, chipau ramme ze tanto chi lak se lei, puiname gau. Hera gu rui ne ngua ra se lei, puiname gau. Nang benai i, anui pum ranchi na, anui pum ranchibe na, chipau rei ze ngam chi lak se lei, pau ziegene. Hera gu rui ne kanguame runne, chipau rei za dui lak se lei, pau ziegene. Sau mak ze, pi leine ge kellum bam lau. Sau mak ze pi leine ge kellum bam lau. Kellum bam lau se lei. Herui benai samsang ne kellum bam lau. Se lei. Chipau rei ze dui la di ze na. Herui benai samsang ne kellum ze bam ra se lei puiname gau. Chi, chuna ze, a puiname gau, anui hangge ka'nggiabe hi se lei. Ka'nggiabe hi, namai anui ze pei gai se lei. Ka'nggiabe hi ga dezaina, Hera ka'nggiabe ngau dai ra mak se lei. Mikabe gu leisi, perak kechum pedum medai gene rang ze. Chidezai, Tingwang ze penui ku gu lei, kane, penui ze kak ra mak lei, penui ta kesiabe teibe ziegene, chipau luage, penui dagene pe zu ’mbai du lei. Teu lei puiname gau, namai ka'nggiabe ge, Hera dage anui kemeu wang ra se lei, ka'nggiabe ge, Hera dage zu wang ra se lei. Chidezaine, Hera ka'nggiabe ngau se lei, kane, ka'nggiabe hi wang mak sena, Hera, anui dagene, ’nrei tat tibe mai ga, anui ku se du pe zu ’mbai du se lei, chuna ze, ka'nggiabe se lei. Ka'nggiabe se lei chuna ze. Kedei peirei, peting siabe ramme, peting siabe wang dibe ze, haibena ne chi kam lei, pau ziegene. Kemeume ramme, kedime ram du, kedei peirei chuna tâ wangchang rabe ramme, aigum ze rang ze bam lei. Kedei peirei peting sia de lei, keda zu lau, keda zu lau ze bam lei. Kedei peirei peting sia di daze, keda ran bibi, keda bi, keda bibi ra se lei. Chipau mai ge nang chu, keda ra hangge, samibe sa ra hang chu, keteu ’nra kai da ra kau, wang dai ra mak se lei, puiname gau, nang Hera gu samibe ’nzei rei se du, ningchu guai rabe kau bam dai ra mak se lei. Kedei peirei, hetak gu du Hera kum wangchang gu, Hera gu sam gu du Hera kum wangchang gu se lei. Pau ziegene namai a, Hera gu sam gene, rang ai dai ze keliabe leisi. Peruang kai kena gene rang dai ze. I wangkeu zi gu de lei, se lei. I wangkeu zi gu de lei, keliabe leisi ne rang lei. I wangkeu zi gu de lei, peize, tâ kesiabe tew ma, peize tew ze bam du lau. Kababe tâtew ma, peize, heba ze bam du lau. Zai, peling tewbe kau za peize, peling tew ze bam du lau. Mina ka'nchim za peize, ’nchi ze bam du lau. I, ningnui hangge, getuabe tei lu ze, wangkeu gu de lei. Kacheu lei. Hera gu sam rang ai ’ndibe ze, a puiname gau, peting ze, nabibi, nabibi, ’ndakum sua ’nzikum a nabi, ’nzikum sua naikum a nabi, henaikum sua naikum a, wang nabibi, wang nabibi gu se lei, puiname gau. Peting a nabi di se lei, chipau mai ge, Hera masuage sap le ra hangge, ’ndaigum sap chi le ra lau, pau ziegene, herui gene, ningnui kellum bam lau, pi ’nsangne ge, herui gene kellum bam lau, Ephesi perak seruk pedum kereu sak gene cheu rang ai lei. Pau ziegene anui hangge, Hera gu reipau i langbe za kakellumbe se lei, herui gene kellum bam zena, herui ne chipau mai ge, anui ze, ngua tai ra kau se lei, Hera wangkeu dai rabe tingnai mipui hangge, anui hegui kuâ ze bam ra se lei. Tinggîm gene, hegei lui ke, kusat kai de zene, heguangpeu, kemau gene anui ze lia gu se lei puiname gau. Chi kemau gene lia dezaine, hegei lui ke kusat kai zene, chairai dime ramme, penui rau gene chu gu se lei. Chairai dime penui rau gene chu gu se lei. Chairai dime penui rau gene chu gu, zai anui ringkua ze bam ramme, se lei. Anui ringkua ze bam ramme, kedalume leine za, luakat, mimi kehip kaibe kak gene, mi kip kat gene, se lei. Luakat gene anui lui tew keli aibe ze, tinggîm pua kaibe ze, herau lungge bam lim ramme zu chu gu, zai ringkua ze bam ramme leine, chi tinggîm ge lungna deu tei ze bam de ra, petun dai mak ze bam de ra hangge, anui ze kemau gene zu chu dai kam gu se lei pei ra nge di ze bam lau. Chige chu chu dai ze na, Hera dagebe tingbe ta, bam de ra kau le pau ziegene namai, kareube ramme, ’ndaike, mi dong gabe ramme, dau lei su du chi, kaguibe anui dage bam ziegene, kaguibe ze ’nchat ze, anui a tat ramme se lei. Chi kaguibe, tinggîm ge ketun dai mak ze bam rabe ziegene, kedei peireige kareube ramme, mi dong gabe ramme leine za, anui a soi kam. Chipau ram gene, anui a Hera gu reipau tei ’nsang lu zene, dui ta bam ra se lei, pau ziegene, anui namai pehî bam lua, anui namai Hera ze kellum ra pehî bam lua, kedalube kau leine nga. Pepau rega gu se lei, kane, chi kecheîne du, hereu lelak ta ma nga, beting beta, kesabe ne kesabe, Hera lumpum piakbe peireige wangchang rabe ze. Pedong gabe gene pedong gabe, chai gu de lei, chai nei de lei, se du, kechaibe ne pe dage panggia du de lei. Teu le. Chipau mai de zai na, Hera samram maibe mai, rapture mai nangnui ze, ngua ra ’ngkeu gu lei, kacheube sam ze wangchang mai, anui ze ngua tat tibe mai za, chi, ngua tat makme bau, Hera lumpum ge bamme bau za. Hera lumpum ziegene, pedong gabe ne pedong gabe, kareube ne kareube. Chai nei se da, kechaibe pe dagene ’mbia du de lei. De lei puiname gau. ’Ndaibe ze nang kelang ra lau puiname gau. Ning a ke lei, chuna anui hangge pehî bam lua, ’ndaibe ze kelang ra lau. ’Ndaibe ze kelang ra lau. I ne a hangge kelang a de. Nangnui ne nangnui hangge kelang a de puiname gau. Pau ziegene, namai ge du keneime ramme, penui ki ge, penui nâu name ze, Khrista ze dau ra hangbe ziegene, kareube leine le ra. Khrista di ziegene, chai ra zaine du, chai ra hang keda lu, Khrista di ziegene, ’ngkim ra zaine du, ’ngkim ra hangge keda lu la de se lei, puiname gau. Pau ziegene namai, kareube leine, tantuang ra, kareube leine dui tat ra hangge, Hera gu sam ne rang aibe ze, Hera gu reipau leine tei ’nsang le lau, dezai, kareube ge sapchi le ra, zai, nâlangbe ge, Hera dage pengêudibe ngau rabe ze anui, chige guchi le ra hangge, Hera gu reipau leine tei ’nsang le lau, ze, Hera gu sam ne rang ai dibe zai, chuna Hera gu sam saki tewbe, ’nteube nangge pei ze, Hera gu herui ne, haibe nangge hingnam mai lau. Amen. Hereipoi sau gai hing lei, i bambe ram herei hing lei. Nai ’nsang duibe tew dui ze hei, ripatbe tew ze dui ra ha. Ning puâ pei lau Immanuel, nang herui ne â chu da lau. Ai kedeirei hemui kere, ning hangge gai dai ra ha. A ran ga lei bam leu se de, ning hang re ze i ga se de. Kerenbe hang heguang pei chu pei, nang tewgaibe rang lia dai la. Ning puâ pei lau Immanuel, nang herui ne â chu da lau. Ai kedeirei hemui kere, ning hangge gai dai ra ha. Hei pie gai lau.